Bugün bir gariplik var üstümde. Nisan yağmurları yağıyor gönlüme. Kimsenin bilmediği duyguları taşıyorum. Kimse bilmiyor gittiğini. Kimse bilmiyor seni ne çok sevdiğimi. Bugün yokluğunun ikinci günü. Aslında biliyor musun, her geçen gün kalbim acıyor. Sanki dünya bana bir zindan gibi dar geliyor. Sarı saçlarının kokusunu, al yanaklarının dokunuşunu, ellerinde sıcaklığını özledim sevgilim. Seni ne çok seviyorum biliyorsun. Ama sen sevgini gizliyordun benden. Nedensiz gidişler, cevapsız sorular içinde kaldım. İkimiz de gururluyduk. İkimiz de sevdalıydık. İkimiz de birbirimize aşıktık. Hem de deliler gibi. Aynı şehirler, uzaklıklar sevgimizi yıkamıyordu. Her gün biraz daha büyüdü bu aşk, bu sevgi. Bak sevgilim, bugün aylardan Nisan, aşkımızın ilk başladığı gün. Biliyorum uzaksın bana. Gene de gönlümden geçenleri yazmak istedim sana. Sensiz geçen her gün seni ne kadar çok sevdiğimi öğretti bana. Öğretti bana sevgilim. Sensiz